Noil seo mo chéad aglah radio ascuilga faoin gCoróinvíreas, rinne mé aglah Phríora le Dr gahan ó concerned worldwide faoi le déanaí. Sola léiríonn muid faoin neochtas déanaí maidir leis. An féidir leat de bhar go bheith seo mo chéad aglah ascuilga faoi a rálum conas a bhfuilmid sa rucht ina bhfuilmid inniu agus faoi na cóthraí sort den vírus dáibh siúd a bhfuil an vírus orthu? Well, is tócha tá an vírus seo tréis tachtón sin mar atá sagan ar fad agus an rud as an gná faoi ná gur vírus nua amachchas amach is seo mar sin níl éon cosandig aine a gcuine an vírus seo. Stocha sin an rud nua faoi. An darad le rá ná gur is tócha mas féidir an focail gná flúr úsáid is gná flúr seo sa chi is go mé casacht a riine, go mé tocht a riine, go mé cínta, go forlehan sa cholan na lábhan na géirge na cosa, seans go mé scór nach 10 agus béidir go mé nó nach mé tocht áirithe. Mar sin is siad na cóthaí céine a bheith daoine a lorg nó a bheith daoine acha nuair atá an gná flúrthe. Chun caint faoin mórfic seoir, tá muid ag stad anna dáin séach an níos nach bhfuil? Well, go different tá daoine a géisteach leis an nuacht agus tá nóid tá de clusin faoin idal agus ce tá táú an sin. Agus sé mothúm se agus túm reinintá doctorí ghfuil mu tartar caiiciis taobhthír den idal. Mar sin déiteach muid cheapar i gceann caiiciis go mé an tír go thomlan dúnta síos, go mé líon mór daoine a fáil an vírus seo agus is tuarrá go mé níos mó daoine fáilbháis. Tháinig méid tuairiscí inné go bhfuil plán ag an réaltas in Westminster mulla a thuairt do dhaoine atá os chun 7 bliain d'aois a scuite amach ó dhaoine eile. Cealla ceafá maidir lei seo? Ní dólam gan éibre sé, I mothúim se caitham muidne agus ba chóir go gach tír a bheith duine an méidir a dinta sa midal agus sé sin an tír a dhúna síos go thomláin. So an gapan tú go bhfuil sús go dtí seo go bhfuil an plán ag réaltas na hÉireann in éireann ceart go leor? Tá mé cheappa go bhfuil, déta rá béidir gur chódamh na pobanna a dhúna rih cuppa lá rih a hála sé agus sílam gur fíor sin ach cinnte tá daoine an faragach faoin méid a hála Cheltenham gneachchas slám mór dhaoine hálann sin agus gur tháinig is aráis ní chógdálacha le héad. So I mothúim se tá siad de duineh job má ach ba chóir go mún faoin na pobanna cuppa lá solidála sé agus cinnte ba chóir go gurfií Cheltenham a ceall solidála sé. Tá bednach gachrad sa tír in iscurtha ceall agus sin mar ba chóir gomeach sé. An bhfuil clúar bit a gcuin faoi céico fada is a leanaí an gghearchéim seo aráig? No, ní le náire ach fécha mu ar an sin agus an méid a Harlan sin agus thug sé tuamas 6-8 seachtainna ar thu siúd doling le leis. Mar tá lúteagam tá idal a duineh job má mar sin chuna muid súla an idal agus nuair ecinn muid an idal a teacht as an ggéirchéim seo cinnte bé cóthaí an go mé muidna a teacht as. Ach tá mé cheapar go bhfuil béidir cúpla seachtain eile sola duci go idal as, mar sin tá mé cheapar go mbeadh béidir sús le 4 seachtainna den tír beagnach go thomlan dúnta síos os a gáramach. So mar sin an bhfuil tú muíneach go mé tora mai ón idal go leo agus an éireann in dhé sé sin? Well bécóir maithan améigean cé chud topic is a hála sin í me cinnte ach bhé na súil go mbeadh cóthaí maithe teacht ón idal béidir tuairste de caiiciis.